Naimbag nga malam tayo manen, ayayaten nga kakabsat. At di manen ti programa tayo, Amazing Grace podcast. Umay kanigiti pagtengan nyo, iti kastoy nga oras iti malam, kada malam iti Domingo. Ket sapay kumatada kayo manen kakabsat nga nasalunat, naragsag, nabaligi nga danunan manen daytoy nga programa. Kaya titiday ito yung malam kakabsat, itultuloy tayo dayjay adal tayong napoluan truth. Ket dayto yung kinapudno kakabsat, inikan tayo ti kay papanan na. Ket nalpas tayo dayjay letter T. Nalpas tayo muten dayjay letter R. Letter R stand for repentance. Ket itatang malam kakabsat ket dalon tayo dayjay sumarunong letter U nga tikayat ng sawon dayjay ket isu dayjay unity. Sakbay na nga patpatuloy tayo iti daytoy nga malam. Sayat unay nga gidaton tayo ti aramid tayo iti Dios ta isu ti pagserserbian tayo kakabsat. Hala nga kasta isu ti ama tayo, isu ti nang parswa kada tayo, awan ti anges ken biag tayo no awan ti Dios. Ken awan tayo pay iti daytoy nga lubong nga pagbibiyagan tayo. Isu nga karigiti amin nga aramid tayo, ken amin nga panagsaw tayo kakabsat, ket masapul nga aramiden tayo nga pakaydaydayawan ti Apo akas kuna ni Apo tayo nga Jesucristo. Anyaman nga aramiden yo, panagsauman ken panagaramid, aramidin yo pakaydaydayawan ti Apo. Isu nga iti daytoy nga malam, agkararag tayo, tay daton tayo kini Apo Diyos ito nga aramid tayo. Kaya't kalpasan nanto, dumngeg tayo iti may isang kanta nga ipaidig iti kakabsat tayo nga naayatunay nga mangipapaay iti kantada nga mai-contribute iti daytoy nga programa. Agkararag tayo nga rod. Iti daytoy nga malam o ama nga nailangitan, at ito'y manen ti programa nga dumanon kadagiti nasantuan, natalna, ken nadaeg nga pagtaengan dagiti kakabsat nga isu nga agbuybuya ken agdingdingeg iti daytoy nga Ilocano podcast ti Amazing Grace Ministries Hawaii. Umay kami nga rod ken kawapo itinagan niya po ming Jesucristo amanubot ken mangisalakan mi. Tapno iti kastawa po sikati mangidalan kada kami. Sikati mangiwanwan kada kami Apo. Ken sikati mang drive kada giti panpanunot mi. Ken panagsao mi tapno iti kasta ket digiti rumwar kada giti bibig mi Apo. Ket sasauda kadi nga makatulong, papigsa ken maka-encourage kadigitoy nga kakabsat nga isu nga adda nga agdingdingeg ken makipagad-adal. Dawaten mi met Apo nga bendisyonam dagitoy nga kakabsat nga agdingdingeg nasalun at daman ken adaman masakit kadakwada. Apo Dios, hanmo kadi nga ipaidam ti parabor mo, kaasi ken ayat mo kadagitoy nga kakabsat. Tanod da kadi agsapsapul ti panakaisalakan-salakan mo. No da kadi agsapsapul Apo ti tulong-tulungam. Ket no damet Apo agsapsapul ti panakaagas agasam. Itinagan ni Apo Jesus. Iti daytoy nga malam Apo bendisyonam ti panakaitultuloy daytoy nga adal mi. Ta tinairugi Apo nga pag-iinadalan mi about the words truth. Ket Apo gyaman kami kadagitoy nga balbalikas nga kinapudno Apo nga masapul nga aramiden mi. Tanuhan mi nga aramiden ida Apo ket haan
ka nga may ayo kada kami. Han ka nga maragsakan wapo. Gem no aramidin mi, mabendisyonan kami apo, gaputa, maparagsakda ka. Iti dayto nga malam, abungutan na kuwapo, iti napatigadaran ni Apo Jesus, ket usaren daytoy nanumo nga bagik nga naindagaan tapnon iti kasta ket usarem nga kalasugan tapnon ti saom wapo iti daytoy nga malam ket maydanon kadagitoy nga kakabsat. Sapay kadi ta bendisyon amida ken mabendisyonan da kadagiti sasaom. Bendisyonam to'y adipan mo, itinagan ni Apo Jesus, sidawat ko digitoy. Amen. Dumngag tayo nga rod, iti may nga kanta, nga ipayidag iti kakabsat nga naayat nga partisipar iti daytoy nga programa, ket denggan tayo ti kanta nga ipayda iti daytoy nga malam. Napintas sa kawes, naranyag at daga, napintas a balay, asaguti ama, naranyag a balangat, di maited tu kanyan, ijay nagloryaan, unaya syudad. Tuloy tayo nga rod, ket dayjay ti napintas nga kanta, nga impay ti kapisi ti puso, kiso dayjay ni Mrs. Hernando Grace,
Ket sapay kumata na bendisyonan kayo kakabsat. Denggen tayong tupay ti sabali nga kanta inton no agmudo daytoy nga mensahe ti daytoy nga malam kakabsat. Denggen tayong tupay ti sabali nga kanta nga ipaay ni Mrs. Hernando ket ken ni Brother Sol Gomez. Day kantada. Ti daytoy kanito itultuloy tayo ket ti sumaruno nga letra nga isungi kantayo iti kay papanan na kinapudno kakabsat manipud kadagiti sasaw ni Apo Dios ket isu daytoy letter U. Ania ti kayat nga sawon ti letter U kakabsat isu daytoy unity. Ti teksto tayo masarakan ditoy kapitulo 17 iti Exodo chapter 17 begin at verse 18 to 13. Ket kastoy man ti panagkunana ken mabasa. Dimteng dagiti Amalecitas ket ginubatda dagiti Israelita ijay Repidim. Kinuna ni Moses ken ni Josue, pumili ka kadagiti lalaki akaduam amapan manggubat kadagiti Amalecitas inton bigat. Agtakderak tu iti tapaw ti turod anak kaigem iti sarukod nga inted ti Dios. Inaramid ni Josue ti imbilin ni Moises. Ket napan na ginubat dagiti Amalecitas. Simbang atmet da Moses Aaron ken Hor iti turod. No nakangato dagiti takyag ni Moses mga abak dagiti Israelitas. Ngem ibabana dagiti met Amalecitas ti mga abak. Idi maktangan dagiti takyag ni Moses nangalada Aaron ken ni Hor iti bato sada inkabil nagtugawan na. Idinto sinsinanda nga impangato dagiti imana. Inigamanda dagiti imana aginggana alimnek ti init. Kastoy ti panang parmek ni Josue kadagiti Amalecitas. Ni Apo Dios ti mangbendisyon iti saunay ti daytoy nga malam kakabsat. Ti adalon tayo nga letra ket isu dayjay letter U nga ti kayat nga sawon ket unity. Anya ti kayat nga sawon ti unity wenno maymaysa. Ti kayat nga sawon kakabsat iti panakay patoros iti Ingles nga pagsasaw kunana nga condition of being one. Oneness. Undivided. Whole, united, made one, join, combine. Dayta ti kaya nga sawon kakabsat iti unity. Isu dayta ti kondisyon ti panagmaymaysa. Kaya nga sawon nga panagtitipon. Ket no nagtitipon dayta nga naggapo kadagiti individual kakabsat. Kaya nga sawon nga haan nga agsisina. Saan nga masina-sina or undivided nga makunkuna. No diket di whole. O nagmaymay sa kasalako madatay no tayo agani. Tayo di tiyempo na palang ti panagani ket anyim datay dawa. Ket samunto pagtitipunan ket repetem. Ket ti awag to dayjay binitek. Kakabsat isu dayta ti kaya nga sawon dayjay whole. Na pag dagiti adu ket nagbalinda nga maysa. Kasyay. Ket addapay daytay mabasa tayo nga produkto dagiti tagabaknutan. Aduda dagiti katrabahoak nga tagabaknutan La Union. Ket daytay aramid da nga panglaok tayo ijay darat tapno ni di kasta ket tumangken iso daytoy
semento nya. Ket ada jay naisurat ijay nga kunana yun there is strength. Dayjay panagmaymay sa ada ti bilag. Isu nga daytoy itata iti adalen tayo kakabsat. May panggap iti daytoy bilag ti panagmaymaysa. Bilag ti panagmaymaysa, uno the power of unity. Namuan tayo ti kaya nga sawon ti panagmaymaysa. Ti kaya nga sawon ti panagmaymaysa ket isudayjay undivided, united, made one, and joined, combined. Dayta ti kaya na nga sawon. Iti daytoy nga iti daytoy nga teksto tayo kakabsat, makita tayo ditoy iti makunkuna nga bilag iti panagmaymaysa. Ket tapnon iti kasta ket maala tayo dayjay strength of unity, ikan tayo ti kay papanan dagitoy nga balikas, or we put an acrostic words, the word unity. Tapno ni di kastaket maadal tayo ti bilag ti panagmaymaysa, manipod iti pakaistoryaan dagiti anak ti Israelitas ngayon dauluan ni Moses. Manipod ije Egypt ket inruar ti Diyos ida babani ti panangidaulo ni Moses. Ket idi nga adada ijay repidim at ti agtaeng kadayta nga lugar ket isudayjay dagiti Amalecitas. Sanda nga ipalubos nga magnada wenno lumasat dayti dayta nga nasyon dagitoy nga Amalecitas. Isu nga gubaten da ida, takayat da nga lapudan ida. Nyem, gapu ija bilag ti panagmaymay sa kakabsat. Uray no basit dalaeng grupo, ken nakabsot nga grupo tanga nga rudket adada iti langalang, awan tsimpuda nga agsanay iti panakigubat. Nudiket agmarmarchada nga mapan ije promised land, ije Kanaan. Yaramuyo, makurkurangan da ti turog, makurkurangan da iti panaginana, makurkurangan da iti pagtaraon, tadada nga agbanbanyaga, nga agturong iti naikari nga daga. Ngem makita tayo kakabsat, gapu ije panagmaymaysada, haan nga nabailan dagiti dadakkel nga nasyon nga kasi iti nasyon ti Amalekite. Kantayo ti kay papanan na dayto unity, kakabsat. Dayje letter you, kaya nangasawon, ket isu daytoy understanding. Understanding. Idi nga dimteng dagitoy nga Amalecitas, ket gubaten da dagiti anak ti Israelitas. Kinuna ni Moises ken ni Joshua, pumili ka iti kaduam a lalaki, akaduam amapan makigubat, tagubaten tayo, gubaten nyo daytoy nga Amalecitas. Kinuna ni Moises. Ket kasta iti inaramid ni Joshua. He understand the command. Naawatan na dayabilin ni Moses. Isu nga, ti kaya nga sawon dayay, letter you get understanding.
The meaning of understanding, brothers and sisters, to have a clear understanding of the problems. What is the problem of these Israelites? Ti problema da nga imay ket isu daytoy gubat kakabsat. Adu nga grupo kandakel nga kumpanya dagiti soldado ti Amalekites nga manggubat kadakwada. Ket idi imbaga ni Moises nga mangpili ni Joshua iti kadwa nga mapan makigubat kadaytoy nga grupo dagiti Amalecitas, naawatan ni Josue tigapo iti nagbilinan ni Moses ken kuana. Isu daytoy gubat, kabsat, gubat. They are facing war against Amalekites. Ket masapul nga no makigubat da, masapul nga mangabak da. Tapnon iti kastakit makapagtuloy da nga mapan itinay kari nga daga kadakwada tapnon matagikwada. Masapul nga mangabak da, tano maabak da, then that's the end. Awanin, tinamnama dapay ngagtagikwa. Awanin tinamnama dapay nga maipay kadakwada di kari ti Diyos kadakwada. Iso nga masapul nga mangabak da. Daytoy ti naawatan ni Joshua iti daytoy nga problema kakabsat. They need to win at war. They need to have a clear understanding of the command or instruction. Tanuhan mo nga maawatan ti maysa nga banag. No awan tinalawag nga maawatam ti instruction kan ka. Kabsat mayaw awan ka. Kasala DJ maysa nga trabahador nga kinuna DJ bus na ingkaman alaen DJ pala. Ngem English ti panakaisao na. Kabsat. Hanga nalawag ti panakaawat na. Ngem napanlatan dayayan. Handa nga nagsalsalsuden. Nawatan naman saan napanlatan. Ket idi nga nakadanon ka dagiti pada na nga trabahador, dinamag na no anya ti imbaga uno imbilin dayjay apuna nga mapanaalaan. Kaya di agtatrabaho kasano nga rod nga amuda, di na nangigan, instruction. Isu nga, masapul nga awaten, masapul nga nalawag ken ka nga maawatam ti instruction. Kabsat, ni Josue na awatan na. Nga nuapay nga imbilin ni Moses, nga mangpili ti kadwana, tigapuna ket makigubat da. Masakat halang nga makigubat, masapul ang mga bakda. Tano saan da nga mga maabak da. Kakabsat, ti iparparangarang daytoy nga situation dagiti anak ti Israelitas. Iti panagtagikwada iti naikari nga daga, isu ti Kanaan. Aduda dagiti manglapod kadakwada ket adu dagiti manggubat kadakwada tapnon handa nga makapagpatuloy ken handa nga magunudan dayta nga inkari. Kanya tayo mga Kristiyano, at dati kari ti apo kanya tayo nga tawidin tayo. Nga daytoy nga tawidin tayo ket saan nga naindagaan nga daga ken langit. Dudikit di nailangitan, baro adaga ken baro nga langit. Daytoy ti city of God. Kabsat. Ket iti panagtagikwa tayo iti dayta, masapul nga kadagitoy nga kayat na ti agtawid, kayat na ti agtagikwa iti ingkari ti Diyos, ken ingkari ni Apo Jesus, masapul nga
They have a very clear understanding to the words of the Lord, to the command of the Lord. Brothers and sisters, masapul nga maawatan tayo ti sao ti Apo. Masapul nga nalawag ti panakaawat tayo, karigiti sasaw ti Apo, tapnon matawid tayo, ken matagikwa tayo, dayta nga inkari ni Apo Isus nga kinunana iya dyan, chapter 14, verse 1 nga saan kumangagpulkok ti puso yo. Mamati kayo ti Diyos, mamati kayo mo't kanyak, kunana. Tano saan kumanga kasta inak, kaya saganaan kayo ti pagyanan, kunana. Ket umayak tayo manen, ket umay kayo alaan, tapnon no adin no ti papanak, adda kay tumet sadyay. Inak isagana, ijebalay ni amak, adda-adu nga pagyanan, kunana ni Apo Isus. Ket inak ket isaganaan kayo ti pagyanan. Adda iti mansyon nga mapanisagana ni Apo Isus nga pagtayngan tayo. Ket daytoy nga pagtayngan baro alangit ken baro nga daga ngahaan nga may kumpara diti rabaw ti daga wenno di dagiti cities here on earth. Adadaman digiti agkakapintas nga madamdamag tayo ken ipakpakita da kadagiti television. Ngem madida pay pulos nga makakikit dayta nga napipintas nga buya ken lugar cities here on earth. Iti dayjay na paninsaganan ni Apo Isus. Tasigon ijay, kabsat. Ti kalsada na puro nga balitok. Dayjay lang panangibaganan nga dayjay kalsada ket puro nga balitok, pure gold. Dayjay karayan kakabsat. Ket kasala kristal ti danumna. Hindi sao nga kristal kakabsat na refine, very refined water. Nadalusan, nga danom. Nalinis nga danom. Napapudaw nga kasala niebe. Dayta nga danom. Makita tayo, adda ka di kasya nga danom di tirabaw ti dagawan. Anak pa nga nakakita kakabsat. Contaminated. Dagiti dandanom. Ngem ijay na paninsaganan ni Apo Isus. Nga tawidin tayo kan tagikuan tayo nga Kristiyano. Karigitoy nga aldaw. Kakabsat na pintas nga kasaladay di kantada. Dagiti kakabsat nga nagkanta. Napintas nga lugar. Napintas nga balay. Napintas nga kawas. Hallelujah! Dayta ti napaninsaganan ni Apo Isus ket dagitoy nga Israelitas. At dating karin ni Apo Dios kadakwada. Daytoy nga karina nga daga ket isu ti pagayusan ti diro ken gatas. City nga binangon dagiti tawo tagikuan da digijay. Kakabsat dagiti napipintas nga binangbangon dagiti tawo nga agnaed idta kanaan, kakabsat, may paida amin, handang iso ti nagumaw, no, nagarado, nangisagana, tinapintas nga paganyan, pagmulaan, tagawidin da amin di gijay. Kakabsat, nulakit mga bakda, ngem numaabak da, amin dagito'y napipintas nga ili, napipintas nga syudad, napipintas nga kaubasan ken naduma nga pagimbagan ijay nga pagayusan ti diro ken garas ijay Kanaan kakabsat now Israel tinagan na dayta nga lugar. May paay kadigito nga anak ti Israelitas ngem no handa mangabak kabsat numaabak da mapukaw da amin nga inanama may mapukaw da amin nga kari ti Diyos kadakwada. Kastamot kada tayo. Kunana ni Apostol Pablo, kakabsat, nga ijay Ephesians chapter 6, verse 10 to 12, makigubgubat tayo met.
Inaldaw-aldaw nga makigubgubat tayo. Haan nga flesh and blood ti kagubgubat tayo. Itinaldaw-aldaw. Nudigat saritaan na ti kagubgubat tayo tinaldaw-aldaw ket isuda dagiti na espirituan. Kuna naman ditoy, padasan tayo man nga basahin iti Ephesians. Aw kaganyo ti Bibliayo, iti Ephesians chapter 6. Begin at verse 10. Kat kastoy iti kunana kakabsat ket dingganyo. Chapter 6, iti Ephesians. Begin at verse 10. Kamaudyanan na, agbalin kay anatibker iti panaki kay kaysayo iti apo, ken iti nabilag apan nakabalin na. Ikawasyo ti amin akabal nga ited ti Diyos, tapno mabalinanyo asarangten dagiti pangalilaw ti Diablo. Saan adagiti tattaw ti kagubgubat tayo? No diket ti armada dagiti demonyo iti tangatang, dagiti agtuturay, dagiti pannakabalin, ken dagiti didiusen, wenno espiritu, apagdaydayawan, dagiti tattaw iti daytoy, dakes a panawen. Dayjay ti kunana kakabsat, ti kagubgubat tayo iti naldaw-aldaw, ket isu dagiti demonyo. Kakabsat, dagiti demonyo. Haan nga ti pada tayo nga tao ti kagubgubat tayo. No di ket di ti kagubgubat tayo ket isu ti Diablo. Dagiti armada, dagiti demonyo, iti tangatang. Dagiti agtuturay. Dagiti pannakabalin, ken dagiti didyusen, wenno espiritu, apagdaydayawan, dagiti tao iti daytoy dakes, apanawan. Isuda digijay ti kagubgubat tayo, kakabsat. Tano, may saka, ken nairaman ka, nga agdaydayaw, kadagitoy, saritaan na, nga didyusen, dagiti tao nga pagdaydayawan da, may saka ijay, naabakan. Tadayjay kalaban mo. Dayjay mapukaw kumaditabiyag mo. Isumot kan ti pagdaydayawam. Di ka kadpay naabak. Kadayjay inkari ti apo nga tawidam. Ngayso ti nailangitan. Baru alangit ken baru nga daga, the New Jerusalem, gaputa naabak kamutin, napukaw mo di jayan. Isuda di gito'y ti kaapa tayo, no kalablaban tayo, kagubgubat tayo, tinaldawaldaw, ket masapul nga agbaligi tayo, masapul nga mangabak tayo, kakabsat, na isuda di gito'y, ti manglapod kada tayo. Isu nga masapul nga maamuan tayo, masapul nga clear ti understanding tayo, panakaawat tayo. Iti kuman ti Apo, ti sasao ni Apo Diyos. Understanding. The Moses, Aaron or Josue, may sa tibilin kadakwada nga masapul nga gubatenda ti amalisitas ket masapul ang mga bakda. May kadua kakabsat nga hanlaeng nga understanding ti masapul tapnon mangabak tayo. Tapnon makamtan tayo. Tapnon may paay kada tayo. Dayjay power of unity. Isu dayjay letter N. Pantay yung letter N. Anya ti kayat nga sawon ti letter N. The letter N stand for notice. What it means, notice.
Kaya't nga sawon kakabsat tinotice ka iso daytoy attention, observation, information. So, the situation ket mapanda makibakal. The problem is, masapol nga mangabak da, tano saan da mangabak, maabak da. Ija verse 10, ken 11, ditoy Exodo, nga iso nga text 2 tayo kakabsat, iti chapter 17, basaan tayo. Verse 10 and 11, kunana, inaramid no swe ti imbilin ni Moses ket napan na ginubat dagiti Amalecitas. Simbang atmet da Moses aaron ken Hor iti turod. No nakangato dagiti takyag ni Moses, mga abak dagiti Israelita. Ngem no ibabana dagiti met Amalecitas ti mangabak. Anya ti maobserbaran da ditoy kakabsat. What they observe in this situation. Ni Josue, ni Aaron ken ni Hor kunakuma, na obserbaran da, they notice nga no itayag ni Moses di sarukod na, mga paabak da. Ngem gaputa maktangan, kabsat di ima na, ta agmalmalem day tangagubat. No may babana, dagiti Amalecitas ti mangabak. So they notice, anya ti maobserbaran da kakabsat. Naobserbaran da, they notice the source, the secret of victory and defeat. They notice, they observe the source of victory and defeat. Dagitoy nga talo, kakabsat, naobserbaran da, naamuan da, ti pakaigapuan, ti panangabak da, ken pakaabakan da. Tanakita da, kabsat. So, in order to win and to have the power of unity, you need to notice the situation. You need to observe, attention the situation. Saan kalaeng kuma nga agbuybuya? Saan kalaeng kuma kakabsat nga agsipsipot? Ngem adalen tayo. Anya ti situation or source of our victory. Tapno ni di kastakit, abagin tayo ti kabusor, kaya mangabak tayo. Anyaya ti pagsasalisalan tayo, kakabsat. Isu daytoy kararwa. Awan sa baling nga pagsasalisalan tayo, nga masapul nga mangabak tayo. Isu daytoy mawin tayo kuma dagiti karkararwa. Isu ti panangabak tayo. Ket dayi panangabak tayo. Kakabsat, ti abaken tayo ket dagiti karkararwa dagiti tattao. Aniada dagiti masapol nga aramiden tayo tapdun, mangabak tayo. Daor
ni Aaron ken ni Moses. Kaya naamuanda dayjay sekreto ti panangabak da. Isu nga idi nga naamuanda dayjay sekreto. Sandalaeng nga nagbuybuya dagiti dua. Da Aaron ken ni Or. Ngem tinulungan da dayjay source of their victory. Nga iso ni Moses nga nuy tayag na jay sa rukod na mangabak da ngem no may babana maabak da. Anya tinaramid dagiti nga dua nangala dati bato nga pagtugawan na. Tapno ni di kastakit saanen nga maktangan nga agtatader. Anya pa'y tinaramid da. Inaladan dayjay ima ni Moses. Intayag ni Or. Dayjay makingkanigid ket ni Aaron diya makangkanawan. Nakatugaw muted nila kay nga Moses. Haanin nga maktangan. Ket kunana kakabsat nangabakda itinagmalmalem nga gubat inabakda ti dakkel nga nasyon dagiti Amalecitas. Kakabsatan niya tibilin niya po Diyos. Tapnon mangabak kayo, ing kayo ti amin, nga lubong ing kayo kadagiti tattao kunana. Kaya ikasabayo ti Banghelyo. Ti mamati ken mabautisaran may salakan to. Ngem ti di mamati, madusan to. Kabsat, ti ayan ti victory tayo. Ti ayan ti power tayo. Tapnon mangabak tayo, iso ti panagtulnog tayo, panangaramid tayo, iti bilin ni Apo Diyos. Ngayon tayo, ket pagbalinin tayo, nga adalan dagiti amin nga tattao. That's the command of the Lord, brothers and sisters. Nyemnuhan tayo nga aramiden kakabsat, uray ammo tayo nga daytoy iti bilig tayo, dayto iti power tayo. Nuboy-buyan tayo lang dagiti. Kakadwa tayo nga mga kasaba. Ket adtoyen nga mabanbanugandan nga puta lumalakaydan. Kahandan nga may tayag dayta ebanghelyo ni Apo Isus. Dayta wagayway ti panakaisalakan. Kanuboy-buyan tayo lang ida. Kahan tayo nga aramiden ti pasat tayo. Naabak tayon kakabsat. Siya sinupay tagtawid. Dayta na ikari nga daga, ngayon sa gana ni Apo Isus. Kabsat masapol nga mangabak tayo. Nusikagad amom ti sekreto. Mobserbaram ti sekreto ti panangabak. Ken panakaabak. Kabsat pilyem kumaday jay panangabak. Hanga jay panakaabak. Tanumat maturog kan nga pastor. Uno kristyano kinahan mo nga ramiden. Ti panangabak. Iti kararwa dagiti napukaw. Naabak kan kabsat, naabak tayon. Ngem daor ken ni Aaron handa nga nagpampamayan. Idi na amuanda ti sekreto ti panangabak, handa nga nagpampamayan. Kasta ka kumamit pada nga Kristiyano. Hang ka kumangag pampamayan nga mga ramid iti trabaho nga naipakumit ken kaken naamuam. Kabsat, tapnon mangabak tayo iti gubat, kandangadang maraydaya witi Apo. Letter I. Anya ti kayat nga sawon ti letter I. Ditoy, unity kakabsat. Letter I. Involvement. Ti kaya na nga sawon. Tapnon iti kasta. Nabilag ti panagmaymaysa. Masapol nga maki-involve ka. Takunana, in union, there is strength. No adda iti involvement, adda kabsat iti power. Hallelujah. Anya ti kayat nga sawon ti involvement. Kaya na nga sawon kabsat take in. Take in, sumrag ka, no addada, dagijay, nga agtitipon, gati pagtitipunan daket, agtitipon daga po iti, Saudi Apo,
Agtitipon daga po iti panagdaydayaw, agtitipon daga po iti naimbag. Kabsat, take in. Magtitipon ka. Include yourself. Don't isolate yourself. You include yourself. No one mangimbitar kin ka imbitaram tabagim. Nasaysaya at dayay mapan. Ken makitipon ka dagiti pagtitipunan dagiti Kristiyano nga agtrabaho amay paay iti panagbaligi kagabsat ti trabaho ti Apo. May katlo nga kayat nga sa involvement to have a necessary part. To have a necessary part. Alaam, dayjay kasayaatan, ken kangrunaan nga parte, ijay panaki-involve mo kabsat. Kasala dayjay bagi. Ti iglesia na po tayo ng Jesucristo. Nayarig ti bagi ti tao, mangibaga tayo man, iti paset tayo nga tao, nga most important and non-important or less important. Adda kadi, paset ti bagim, nga basbasit ti panakausar na wano the important of that the small things part of your body. Bagaman, tabuok mo, basit data. Kita no adda buok ken atidog nga buok dagiti babay di da kadi nga napintas. Ngimno kalbuman dayta nga babay. Awong buo na, ang kung ibaga nga hanga na pintas, ngim less beautiful. Kita yo, kakabsat. Oray mo digiti lalaki. No awan data agung tayo, basit nga pasat. Andi apay tilang langam, no data lapayag mo kuma. Kaya basit data. Uno data kikit mo kuma, taisot kabasitan. Nga pasit diramay mo. No, makipagkanta ka kadigitay kanta digiti ubing. Aya, no, iitayag ti sangapulong nga imiima anapay kasano kumati panangikantam dijay. Tayag ti siyam nga ramramay konam. All more important, brothers and sisters, han mong ibaga nga basit ka. Han mong ibaga nga awan ti kabaalam. Ngem amuyo ditoy pakaistoryaan digitoy nga Israelitas kakabsat ijay gubat ti Amalecitas ijay repidim. Digitoy nga dua aaron kenihor. They take the necessary part of this situation. They involve themselves. Sanda nga nagbuybuya. Sanda laeng kakabsat nga kitkitaan no anya ti mapasamak. It is good to watch because it's free. But they need you in order to have victory. Ija verse 12 to 13, anya ti involvement nga inaramid digiti dua, aaron kenihor. Basahan tayo no anya ti kunana ditoy kakabsat. Idi maktangan dagiti takyag ni Moses. Nangala da aaron kenihor iti bato. Sada inkabel nagtugawan na. Idinto ang nagsinanda nga impangato dagiti imana. Inigamanda dagiti imana aging gana alimnek ti init. Kastoy ti panangparmek ni Josue kadagiti Amalecitas. They have victory. They won the war.
Why? Because the involvement of individual. Nangabakda iti gubat. Gapo ta involved da. Inalada. Ti kasayaatan nga parte. Ijay problema. Ijay panakigubat. So nga, tapnon mangabak tayo. Tapnon nagbaligi ti panggap ni Apo Jesus. Ngay mayan di tirabaw ti daga. To spread the good news, the gospel. We need to involve ourselves. We need to have a necessary part. Brothers and sisters, involve tayo, dagiti bagbagi tayo. Don't isolate yourselves. Kunada dagiti daduma, agbuyak langanin ti TV. At damot dita dagiti spiritual program. It is better for me to watch that the spiritual program in the TV in my house than to go to church. Dahil ti kunada. Hangka nga makangkangag karagiti na ang nasaya at nga pagsasaritaan. Ngamin numapan tayo iti church kakabsat. San ko ba ngamin nga digitay? Antay yung involved about other people. Nga awan ni dyan nagtitingaan tayo. Tilang kuma pagsasaritaan tayo nung may tayo dito church ket dahil spiritual life tayo. Tapno ni di kastaket dagiti daduma nga hana nga kayat di dungeg kasyay. Sanda kuma nga maupay. Nyem no umay da kuma kabsat marespetar ti sao ti Apo. May pakita ti kina Kristiyano iti uneg ti pagtayngan ti Apo nga kas an anak ti Dios. Hallelujah. Involvement. Ijay may kapat nga letra iti unity kabsat. Isu deya letter T. Anya ti kayat nga sawon iti letter T ditoy power of unity. Isu da ito'y trustworthy. Trustworthy. May kari apagtalkan. May kari apagtalkan. May kari ka kuma nga pagtalkan. Iti pagtrabahuan. Ijay trabahom. Anya kayat asawon ti trustworthy brothers and sisters that can be depended on, or trusted. Deserving confidence, reliable, a trustworthy guide, a trustworthy report. Ito'y verse 13 to 16, iti text 2 tayo, chapter 17 of Exodo. Kastoy iti panagkunana ket basahan tayo. Kastoy iti panang parmek ni Josue karigiti Amalecitas. Kalpasan na kinuna ni Yahweh keni Moises. Isurat mo ti pakasaritaan ti napasamak tapno saan amalipatan. Ibagam ken Josue nga ikisap kunto dagiti Amalecitas. Nang bangon ni Moses iti altar, a pinanaganan na iti Jehovah Nisi. Jehovah Nisi. Kaya nangasawon ti Jehovah Nisi kakabsat, the Lord is my banner. Ni Apo Diyos isu iti wagayway ko.
kinunana ipangatom ti bandera santo nga agsardeng ni Yahweh amang gubat kadagiti Amalecitas. Amalekites, dagiti Amalecitas, ket isu ti kabusor, or the enemy of the children of God. Who is our enemy? The devil is Satan. The diabolos. Dagiti managdadakas. Kakabsat isu da dagiti ti enemy, dagiti anak ti Diyos. Ket dagitoy nga anak ti Israelitas, dagiti Amalecitas kakabsat. Isuda ti kumuntra kadakwada, iparit da ti panagtagikwada. Kaya inkari ni Apo Diyos. This is the promise of God to the Israelite to inherit the promised land. Ngem digitoy nga Amalekites, handang ipalubos, lapudan da ida, papatayin da ida, dadaulin da ida, ranggasan da ida. Kastamet kadagiti anak ti Diyos kakabsat, nga datayo nga Kristiyano. Lapudan na tayo ni Satanas. Lapudan na tayo ti dakas. Lapudan na tayo kakabsat. Dagiti agara-aramid ti dakas. Dadaulin da tayo. Pirgin da tayo. Idadanes da tayo. Tapno ni dekastakirhan tayo nga makapagtawid. Itingkari ni Apo Diyos. Ngem, numapagtalkan tayo. Kakabsat, iti trabaho ngentid ti Apo kada tayo. No, matalag tayo. Nga mapan ken mga sabah. Kakabsat. Nga kaskunana ditoy, itimbasak kada kayo. Kalpasan na kinuna ni Yahweh ken ni Moses. Isurat mo ti pakasaritaan, tinapasamak tapno saan amalipatan. Ibagam ken Josue nga ikisap kunto dagiti Amalecitas. Hallelujah! Ikisap kunto kunana ni Apo Diyos dagiti Amalecitas. Nang bangon ni Moses iti altar, a pinanaganan na iti Jehovah Nisi. Nga kayat na nga sawen, kinunana ipangatom ti bandera. Hallelujah. Ipangato tayo, hantay ng ibababa. Ti Banghelyo na po tayong Jesucristo, the good news, the gospel. Ipangato tayo, itandudo tayo. Hantayo nga idiso, hantayo nga iduldulen, hantayo nga ibaba kakabsat tanon imbaba tayo daytan. Bandera ti panagbaligi kakabsat naabak tayon, naabak tayon. Ngem no mapagtalkan tayo, matalag tayo, itayag tayo, oray no kasano ti kinabasit tayo, oray no kasano ti kinakapoy tayo. Hallelujah! Noon tayong ibaba, dayta, bandera, ti Ebanghelyo niya po tayo nga Jesucristo. Isu dayta sasauna, the gospel of the Lord, the good news of the Lord. This is the good news to all of us. Brothers and sisters, saan tayong ibaba, han tayong isardeng, no diket di agpatuloy tayo, oray no kasano, kunak manen ti kinakapoy tayo, adudan dagiti agdindinamag, nga maingel iti ministro, iti panagministro, aduda dagiti nalalaing, ngem, napatpategen, ti panagbirok iti kinabaknang ket inbabadan ti bandera ni Apo Jesus. Ti bandera ti Banghelyo. Anya pa'y kakabsat dayta nga ministry
Awanin ti bandera nga makitam. Kabsat ti bandera nga may wagwagayway. That means kaya na nga sawon nga dayta nga nasyon ket sibibiyag. Dayta nga nasyon ket aramiden da pailaeng ti trabaho da. Kaya na nga sawon nga si babaligi da pailang tinaldawal daw. Sala kumadya eskwelaan. No, si babayog ti wagayway ti eskwelaan kaya na nga sawon nga dada pailaeng dagiti agad-adal. At dada pailaeng kakabsat dagiti agsursuro. At dada pailaeng dagiti estudyante iti babaen ti maysa nga manursuro. Kaya na nga sawon nga dapay laeng mga nursuro, mga aramid ti akem na, ken trabaho na. Ngem no awanen ti bandera makita, kayat na nga sawon nga awanen dagiti tattao dita, awanen dagiti ubing, dagiti manursuro. Tanalpasen ti klase. Noan mon ngitayag ti bandera, ti ebanghelyo na puteng Hesus Kristo da means, awanin ti mangisursuro, awanin ti agtatrabaho, awanin ti agad-adal, ket awanin dagiti tattao iti dayta nga pagadalan. Nalpasen, ket awanin, ngem brothers and sisters, you should trustworthy. Nga kas uray no nalpasen ti gubat ket nangabakdan, tuloy pay laeng ti trabaho tapnon no matawid da ket matagikwada dayta nay kari nga daga ket inkari ni Apo Dios nga kinunana talipupusag to amin dagitoy nga malesitas. No mapagtalkan tayo lakit di iti dayjay nangawis ken nangayab kada tayo. Dayjay Dios nga nang parswa, dayjay Dios nga nagkari kada tayo. Han nga da tayo timang parmek kadagiti kabusor tan tayo nga magkitay da. Ngem ni Apo Dios nga mismo timang parmek kadakwada. Ni Apo Dios nga mismo timang padso kadagitoy nga mangiruruman kada tayo. Dagitoy nga mangpaspasakit kada tayo. Dagitoy nga mangdadael kada tayo. Iso nga hantayo ngagbuteng. Hantayo ngagkulayaw. Anya ti aramiden tayo the last words or letter Y. Yield your life to the Lord. Yield. What is the meaning of yielding or yield? Not resisting. Number 2, compliant. Number 3, not stiff or rigid. Number 4, yielding. Yielding, kaya nangasawon kakabsat ket isu daytoy flexible. Hallelujah. Flexible. Sublianan tayo daytoy kayat nga sawon daytoy yielding. Wano yield nga makunkuna. Ket isu daytoy saan nga agkadkad. No anya ti may bilin ken kuana si tutulnog not resisting. No di kedi si tutulnog maraydayaw ti Apo. Compliant, managtungpal. Oh, hallelujah. Hanak, dispensaran nyo, hanak agpaspasagid. Ngim dayto iti agpaypayso. Nasaysaya at nga ag-comply tayo. Ijay trabaho tayo. Ijay boss tayo. Ngem to comply the God who created us. Nasaysaya at kakabsat nga agabsen ka. Ijay
pagayatan ni Apo Diyos. Ngem, ijay pagtarabahuan. Ngem kunana kakabsat, in order to have the power of unity, to experience the power of unity, you need to yield yourselves to the will of God. Hallelujah. You need to yield yourselves into the will of God. You need to comply the will of God. Not stiff or rigid. San ka kumanga nakidsero? Amon daytay landok. Ngano kaya mo ko mga pilkon nga kasiyay? Ay kasano nga mapilkom ka natibker data. Natibker. Ngem kakabsat, if you yield yourself unto the Lord, you should not stiff or rigid. You should easily bend or twisted. Mapalukneng ka. Tapno ni di kasta di pagayatan ni Apo Diyos apang iturungan ken ka may turong na ka. Ngem no natibker ka kapsa. Handa ka nga may turong ni Apo Diyos iya na saysayaat nga pagturungan. Gapo ta natibker ka. But if you easily shape, easily bend, hallelujah, ni Apo Diyos nalukay ka, nga iturong na ka. Ket dayjay kinatulok mo, dayjay kinalukneng mo kabsat. Iyay sangwanan kanidyo pagayatan ni Apo Diyos. Pagsayaatam ti pagtungpalam. Hallelujah, flexible. Han nga dayjay kay kaya mo, ti aramidem, ngem dayjay kayat, dayjay makaammo iti napalabas, ti agdama, ijay masakbayam, ken pagtungpalam, isu kuma ti pagtulnugan tayo. Amen. Hallelujah. So yield yourselves, yield your everything to the Lord. Hallelujah. This is our message this afternoon, brothers and sisters. What is our topic this afternoon? Our topic is about unity, the power of unity. Hallelujah. Daytoy ti maysa a kinapudno. Tad adalen tayo ti truth. Nuhan tayo nga patsen daytoy nga kinapudno kabsat. Oh, awan iti bandisyon kada tayo. Awan ti magunguna tayo. Ngem no agbirbirok tayo ti kinapudno, masapul nga patsin tayo, nga dabilag ti panagmaymaysa. Ket ti bilag ti panagmaymaysa kakabsat, iso dayjay masapul nga amwem ti problema. Masapul nga obserbaram no anya ti paggapuan ti panangabak ken pannakaabak. Ket no maamuam ti sekreto ti panangabak ken pannakaabak, you should involve yourself. I-involve mo nga rod day tabagim. Ket no i-involve mo day tabagim, pilyem kuma ti kasayaatan nga parte. Ket saan lang i-involve mo, no adda kang ma-involve iti dayta, kakabsat nga panagmaymaysa iti trabaho ken ti bagi ni Apo tayo nga Jesucristo iti iglesia na mapagtalkan tayo kuma, matalek tayo kuma, nga mga ramid kadagiti pagrebengan tayo iti uneg ti iglesia ken iti bagi ni Apo tayo nga Jesucristo. Hallelujah. Iyel tayo met ti bagbagi tayo. Wenno isi tayo kuma nga may turong, compliant tayo kuma kadagiti pagrebengan nga maited kada tayo. Tapnon ti trabaho ni Apo Diyos ag successful kuma maraydayaw iti Apo.
ket may tantandudo kumaday ta bandera ti Diyos, aging gana ngagsubli dito rabaw tinaga. Amen! Hallelujah! Alawan, nagpakada kami iti dayti nga malam, ket kas iti panagpakada mi dumngeg tayo pay iti sabali pay nga kanta nga ipaay dagiti kakabsat tayo nga agsakripisyo met nga mangipaay karigiti kankanta nga pagdaydayaw ti Apo. Tay kunadan hantay nga hankumang nga dayjay denggen tayo di kantada. Nyemhan kumang dayjay agkankanta ti denggen tayo, unubuyaan tayo. Ngem denggen tayo kumati mensahe ti kanta nga isu nga may paay kada tayo. Tati kanta kakabsat nga makanta kankanta nga nagapu ije langit. Ket digitoy isuda ti manggutigot kada tayo, isuda digitoy ti mangpalangto kanya tayo, isuda digitoy ti mang motivate kanya tayo, mang cultivate tapno iti kastaro mang ay tayo iti kasasad tayo ngagserbi ti Apo. Nimbag nga malam tayo, amin. God bless you. Tinanumong kabsat yo Pastor Ernie Hernando ditoy Honolulu, Hawaii. And bye-bye. Kaya tayo nga itinag Ngem sa baklay tayawan Kung sa jay Isukan tayo tutira anak rin Isukan tayo tutira anak rin Itipan Tatay di makanawat ni Yesus Isukat tayo tutira anak rin Yay palay di karalwa ata inana awat di manglemes ikinanaman bakla ientaya sianus di krusita Isukat tayo tutira anak Cruz Isukat tayo tutira anak Cruz ikibalangat ang balik Tatay ki makanawat ni Yesus Isukat tayo tutira anak Cruz Uray na dagsenti karga baklayin Ket ito'y lubog man manuti gagayim Kay tali Duka syudahin ay apitin Isukat tayo tutira anak Cruz O isukat tayo tutira anak Cruz Itiba langat ang palito Tatay di makanawan ni Yesus Isukat tayo tutira anak Cruz Diragsa hintay tu maapuan lumalpas Tiara mitay di rinay dagaan
palangat balitu na datay ti makan kawan ni Yesus isukat tay tutida anak lu isukat tay tutida anak lu iti palangat balitu daray ti makan kawan